Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah bi barakati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tarzuqna min ahli taufiq wa tuballighna hudura baitil atiq wa ziyarata qabrihi wa Abi Bakrin As-Siddiq wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian daripada itu, maka di antara murid-murid Syekh Seman Al-Madani bahkan yang paling tinggi martabatnya di seluruh murid sidin, yaitu datu kita Kalampayan. Pada kutika masuk suluk, masing-masing murid itu masuk di kamar kecil. Karena menurut dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khalwat dipimpin oleh Syekh Seman Al-Madani. Ada di antaranya yang hancur badannya menjadi air. Ada satu adalah daging yang seperti dicancang-cancang. Sesudah khalwat itu, di dalam khalwat itu, ada yang satunya menjadi cahaya, tidak ada bentuk jua. Adapun datu kita tetap sebagaimana biasa dan mata ke atas. Tidak ada perubahan apa-apa. Berarti datangnya waris dari Allah Ta'ala dalam khalwat itu, yang paling kuat menahannya adalah Datu Kalampayan. Maka beliau sebutkan bahwa Syekh Arsad ini nang paling kuat daripada khalifah Honda. Datu Kalampayan. Ini supaya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Caranya bersyukur sudah diberi petunjuk oleh almarhum turunan Datu Kalampayan, yaitu Al-Alimul Fadil Haji Abdurrahman Siddiq di dalam kitabnya Sajarul Arsyadiyah. Beliau mengatakan sebelum hamba meneruskan permintaan dari orang banyak mengenai riwayat hidup Maulana Syekh Arsad, hamba mengharapkan kepada semua dzurriyyat Maulana dan yang lain-lainnya supaya bersungguh-sungguh menuntut ilmu agama. Ini pesan dari almarhum Al-Alimul Allamah Tuan Guru Haji Abdurrahman Siddiq bin Muhammad Afif atau Datu Landak bin Mahmud bin Abdullah bin Ahmad bin Fardi. Fardi itu singkatan dari Pangeran Diponegoro. Pian kalau dibari Tuhan makom bisa badapat ijtima dengan orang-orang dahulu seperti ini, bekumpul kaya ini bisa bapander. Bapander kaya ini bisa. Kalau dibari Tuhan makom ijtima, sesudah kita diberi Allah mematikan diri, sebelum mati bisa ketemu dengan orang yang udah mati-mati itu. Bisa berdialog langsung. Karena sebenarnya mereka kada mati, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihin. Oleh sebab itu Imam Ghazali itu banyak hadis-hadis dalam kitab Ihya nang kada tahu rawinya, ujar nang apa ngarannya membuat itu di dalam syarah Ihya, lam ajid lahu aslan. Aku kada tahu artinya dari mana hadis ini, sebab Imam Ghazali ijtima, bekumpul, bekerubut lawan Nabi, langsung mengambil musyafahah. Ujar guru bangil, ulun ni ujar jua. Nah, itu. Jadi kada hadis itu nang di buku aja, ada nang langsung ijtima dengan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Memang kalau dalam tulisan itu setiap orang yang diangkat menjadi khalifah Nabi itu musti orang itu, ampun maaflah kalau ada nang balum sampai utak bapikir nih. Itu Allah sallam menyerupa dengan khalifah itu, menyerupa, menyerupa, tahu lo menyerupa. Jibril menyerupa nang kaya Dihyah Al-Kalbi. Jibril lawan Nabi mana dua harat? Harat Nabi. Kalau sudah Jibril bisa menyerupa kaya Dihya, apa Nabi Muhammad kada kawa menyerupa model Guru Usuf? Misalnya, kalau jadi zahirnya Guru Usuf, hakikatnya Rasulullah. Oleh sebab itu, idza jalasta baina yaday syaikhika, lahidh annahu majlisu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dalam kitab Kifayatun Atqiya. Man safaha aliman faka'annama safahani. Man jalasa aliman faka'annama jalasani. Wa'lamu anna fikum min anfusikum, min anfusikum, min anfasikum. Oleh sebab itu, Syekh Saman Madani memimpin semua muridnya, paling ditekankan musyahadah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap kirip mata, jangan lupa lawan Rasulullah. Ada cara-caranya itu. Cara-caranya itu ada. Cara-caranya supaya terus-terusan kita mengamalkan bacaan muntung wa asyhadu. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu fi'il mudhari tufidud dawam, karena maknanya lil hal wal istiqbal. Aku terus-menerus menyaksikan Rasulullah. Kalau orang berucap menyaksikan tapi inya kada melihat, saksinya palsu atau dusta alias andut. Kalau saksi palsu, berat urusannya. Oleh sebab itu, nang banyak manangisakan guru-guru di Martapura nang tuha, setelah dia menyadari membaca wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, jangankan melihat lawan Nabi waktu bangun, bemimpi aja baru bisa sekali-kali. Sakit hati menangis. Macam apa membaca wa asyhadu, sedangkan bemimpi kada pernah lawan Nabi. Halangannya urang bamimpi kada tadapat lawan Nabi itu, halangannya katulahan lawan paguruan. Satiap urang masih ada katulahan lawan guru, ditutup pintu bamimpi badapat Nabi. Kada bakal badapat Nabi karena lawan guru katulahan. Karena guru kita nang ada ini pintu untuk badapat Nabi. Nabi pintu untuk mengenal Allah. Firman Allah, "Wa'tul buyuta min abwabiha." Kalau handak masuk ke rumah, lurung pintunya. Kalau kada baadab lawan pintunya, naik ke rumah, jalan jandela, lingma. Apa lingma? Ya maling. Kita kembali Syekh Saman tadi. Gawian sidin itu menjadi khaddam lawan wali-wali dan mengaji lawan urang alim dan jadi sesuruhan panuntut ilmu. Daripada sidin tawadhu, merendah diri itu nah. Dan hari-hari memberi makani urang di rumah. Hanyar dibawa ziarah orang itu. Kada nang artinya ziarah umpat di motor urang. Begitu nang ziarah ni babawaan, maambil lah. Bawa anu, bawaannya bawa ke rumah, maambil barakat. Kada kaitu, kada. Ini nang ziarah tu nang dibari makani. Nah, entah. Jadi ini lamun menurut Syekh Saman lah, barang sabigi di antaranya akhlak sidin ini nang kita turut. Malam guringnya sedikit tapi baibadah sampai subuh. Mun kita kada kawa, pukul 4 barang ai bangun. Balum kalu adzan lagi subuh. Pokoknya saban malam sulusul lailil akhir, sepertiga malam nang akhir, jadi jam 2, dari jam 2 sampai adzan subuh, di situ kabul segala macam. Nak minta napa pian? Aku minta pangkat jar, ayo. Aku minta ilmu laduni, ayo. Aku minta harta, ayo. Sabab kita sudah yakin samua sasawatu dari Allah. Dari Allah, bukan dari nang lain. Yakanya ilmu talah di dada tuan guru, kita kuyak dada guru nitu, kita tabuk, kita ambil. Tagal kadada di dada sidin. Yakanya ilmu tak ada di atas langit, tulakan kita ke atas. Tapi kada ada di atas langit jua, kada perlu naik ke atas. Coba-coba naik ke atas, meledak pesawat Columbia. Tu ngarannya jalan doa Nabi Yusuf, apa, doa Guru Usuf jalan sudah. Guru Usuf baca Yasin mendoakan musuh Islam anu musnah. Apa tujuh nang harat-harat bubuhan si Amir nitu. Nah, mati, meledak pesawatnya. Jadi ujar si NASA, juaan sudah, jangan ada naik ke antariksa lagi kita, mun cagar nang kaya ini, ujarnya Bush. Nang Bush nitu katurunan Fir'aun. Kira-kira pang lah. Apang pabila urang kada maasi manurut lawan inya, lu handak dianunya nu'lir aja. Hehe, takabur banar itu. Aja kena kita bacakan Yasin lah, supaya inya tajungkang barataan. Kanapa jar jadi kaitu, Guru Ija? Walladzina ma'ahu asyidda 'alal kuffar. Orang nang manulung Nabi musti marah lawan urang kafir. Ruhama'u bainahum, sasama Islam kasih sayang. Jangan tabalik. Urang Islam diinjak-injak, urang kafir diulah bos. Tu ngarannya talipang. Iya tapaling. Asyidda 'alal kuffar, ruhama'u bainahum. Ini sesama Islam dihingi. Nang sudah susah dipakirakan pulang urang Islam. Urang nang kafir-kafir sudah sugih, ditambahi pulang kasugihannya. Bungul banar. Ada kah nang sarik, ayo maju. Batembak ulun lawan. Nang ngaran suruh Tuhan ini menjalanakan nang hak, qulil haq walau ala nafsik, sampaiakan nang bujur walau dicancang urang awaknya mah. Nah, sabuting pulang tah. Jadi pabila urang kafir itu sarik tu kita. Bila urang Islam, kasian kita. Jangan tabalik. Jadi Syekh Seman Madani tadi bisi murid Datu Kalampayan, untung banar di sini. Untung banar. Lalu pasannya Tuan Guru Haji Abdurrahman Siddiq kepada semua zuriat Maulana dan lainnya supaya bersungguh-sungguh nuntut ilmu agama. Karena sepanjang pendapat hamba yang dhaif ini, tidak ada pangkat, darajat, dan kedudukan yang lebih tinggi sesudah darajat jadi nabi selain daripada ulama. Jadi minta, amun kita handak jua mencari pangkat, nang paling tinggi aja mesti. Nang mana nang paling tinggi? Ulama. Itu paling tinggi kan. Di atas itu pang nabi. Kada kawa handak memasuki ke sana, kada kawa. Jibril aja kada kawa jadi nabi. Apalagi si Meel. Ya, ada urang Guru Sukura tuha sudah. Jadi cucunya sekolah, ujian si cucu. Ujar si cucu, "Kai, ulun isuk ujian kaya malaikat 10, ngarannya dan tugasnya. Jadi ulun nak minta lajari ulun pian supaya ulun isuk kawa manjawab." Si kainya bungul. Jadi ujar kainya, "Nyawa aja tu mambaca, mun salah kena unda nagur." Dicelengi sidin kada wani lagi pakaian, ayu ai. Pertama Jibril, ya, ujar kai. Kadua Isra, apa, tugasnya mambawa wahyu, pas, ujar si kai. Nang kadua Mikail, iih, ujar kai. Untung-untungan jua sudah. Tugasnya membawa rezeki dan hujan. Ya, ya, kai. Tiga, Israfil. Badiam kai, sudah kada paham nih. Tugasnya maniup tarompet sanjakala. Badiam kai. Ampat, Azrail. Tugasnya mancabut nyawa. Nah, nih. Nah, iya nitu tah, jar kai, iya. Iya, mencabut nyawa han. Jadi nyawa kita ini di tangan Azrail. Ulun bahari pian tempo urang takutanan kada masuk partai. Ujar ulama nang di Martapura, mun kada masuk partai anu kena misterius, ditembaknya kena mati. Ujar ulun, maaf, lamun umur di tangan misterius, mati ulun. Lamun umur di tangan Azrail, kada tah. Pian barataan ini maandak itikat ka mana sudah? Manangis pian nang bapander nitu. Marasa salah kalo. Takutan lawan makhluk, kada takutan lawan nang patugas. Patugas nang manyambut nyawa nitu Azrail. Kadanya ular pang. Kalu ai mati jadi patuk ular, ular lain Azrail. Apalagi ular-ular. Ada kisah. Nah, Azrail. Ampat kalu sudah, Jibril, Mikail, Israfil, Azrail. Nang kalima, ujar cucu, ngaran cucu tadi. Si Meel. Iya, jar kai. Tugasnya bajual minyak. Dimapa? Ayo. Hiih jua jar kai. Kaanam Mungkar, katujuh Nakir, kadalapan Bakar. Tugasnya jual kayu, Bakar. Hiih jua, sakali dihitung 12. Napa lamun Su Meel lawan Su Bakar dibuat? Padahal wajib kita urang nang balig barakal mengenal 10 malaikat dengan tugasnya, ya kalo? Ini banyak nang kada ingat lagi nih. Banyak kada ingat lagi, nang diingatakan ingga bursa saham, nang diingatakan ingga dolar, nang diingatakan inya emas. Emas kada bisa larang, murah-murah emas kalau di Jawa. Emas Islam murah. Ini utak manusia wahini nang apa? Dunia aja nang dipikirakan, dunia nang dipandarakan. Kada ingat lagi nang tugas-tugas agama nang musti dihafal. Mudahan kita barataan sadar lah. Lamun kita lalakian nih sudah bungul, nang kaya mapa mamimpin bini, nang kaya mapa mamimpin anak. Wajib kita lalakian alim untuk diri dan untuk bini dan untuk anak. Lamun mahadang guru barataan, manya gurunya mati, habis am di kampung kadada lagi nang malajarinya. Apang lamun lawan guru, coba sorang jadi urang alim di rumah. Masing-masing malajari bini dan anak, maka tugas memang kaya itu ya kalo guru, anu guru Sukor. Cuma jar guru Sukor wayah ini berubah sudah udara. Kananakan kada tapi mau mengaji lagi ya kalo. Nah, mudah-mudahan sadar. Insya Allah apabila mengaji babarkat. Aku ingat kisah Kunji Samad Kandangan. Bakisah lawan aku dan Guru Saman Jalil waktu haul Datu Taniran di Kandangan. Ujar Kunji Samad, aku balajar lawan Julak Taha, lawan Ka Taha, sapupu sidin. Tunji Toha nitu kuburnya di Sungai Jingah, batatai lawan mintuha Mufti Jamaluddin. Jadi ujar Tunji Taha lawan Tunji Samad, ikam ding ai rajin-rajin mangaji kitab sampai alim. Ujar Tunji Samad, kanapa ka jadi ulun disuruh rajin-rajin sampai alim? Lamun ikam alim ding ai, kada mayu butuhnya, ujar Julak Taha. Artinya banyak urang nang handak maambil laki, maambil berkat. Si Utuh Longor nih. Jadi ulun pabila ziarah ka makam Julak Taha nih, kada nang mambaca assalamualaikum, pada mbah sampai itu. Bujur Julak ai, ulun marasa sudah nah jadi piala bagilir. Ham. Apa? Nyaman jua lamun dibari Tuhan ilmu. Baca doa mulud bisa. Baca doa tahlil bisa. Bapidato, agak. Nikahkan urang kawin bisa. Menangguh wali, tahu. Ini waliullah, ini wali kota. Itu nya alim. Nang salamat bauntung ai urang alim jua. La tazalu ta'ifatun min ummati zahirin alal haq. Ada satu pasukan umatku nang tetap berjalan di atas kebenaran. Siapa? Urang alim. Munnya kada alim, coba taumpat-umpat. Banyak angin kamari batiup, umpat. Kada bisi pondasi, kada bisi pegangan. Jadi mudah-mudahan artinya kita barataan ini mamikirakan tah macam apa supaya ada di rumah kita ini seorang ulama. Barang aja lamun anak kada alim, minantu barang nang alim. Ini pondokan banyak nang alim-alim. Ya kah, Guru Sepuh? Jadi ada jua di rumah nang malajari. Nak, ujar kita. Apa, Bah? Ujar pondokan. Kam haur kah? Tuntung sudah, Bah. Tuntung baapa, Nak? Cus. Nah, baapa pulang? Abah minta lajari tu ngai sifat 20. Siap, Bah. Nah, minantu nang malajari. La ilaha illallah, la fa'ila illallah. Tidak ada yang berbuat hanya Allah, Bah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Itu dalilnya. Allah Ta'ala menjadikan kamu dan apa perbuatan kamu. Jadi pian apabila sumbayang, ingatakan sumbayang itu gawian Allah. Pinanya aja pian, syukur nak ai aku bisi minantu nang alim. Kan coba. Pak mati kita, ujar nang bini, macam apa, Nak? Ulun nang mandiinya, Ma. Ujar minantu, ulun mandiinya. Nah, ulun mangapannya, ulun mawapaknya, ulun nang manyumbahyangakannya, ulun manalakinakannya, ulun mantahlilakannya. Sapala bisi minantu nang kaini. Lamun takana minantu nang bungul, mamandii kada umpat, mangapan kada umpat, kada bisa. Manyumbahyangakan disuruh urang, ikam nang afdal minantu sidin, lalu badiri ya. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Bingung nang barataan pananggalan, kanapa jadi baayat sumbahyang mayat? Kada ada baayat, ayat. Ini baayat. Tuntung Yasin, Allahu Akbar, ruku, i'tidal, sujud, ujar urang kanapa? Ini istimewa nang mati ni mintuha unda. Istimewa. Aduh. Nah, itu. Jadi walau padas nang disampaiakan, nah, ini maksud ulun tu supaya saban buhan rumah ada nang alim. Minta tah. Jadi nyaman batakun masalah kada kalain, apalagi babinian di rumah tu banyak masalah. Masalah haid kena bisa macam-macam tu. Babinian tu kena munnya kada tahu bakaluar darah haid 2 bulan kasih sembahyangan. Tapi cus main aja. Nya ada pang urang haid 2 bulan, setengah bulan aja ya kalau sukar. Ya lah. Nah, paling banyak nggih. Lain pada itu kan istihadah ngarannya. Inya kada tahu nang alim kadada. Pas pulang barasih asar. Asar barasih mandi ya. Nah, barang disumbayangakan apa? Asar kah lawan johornya kah? Lawan johornya, sebab itu kawa dijamaahkan. Ini asarnya aja, johor kada. Apang di rumah kada nang alimnya. Lalu tatinggal sumbahyang bini-bini itu sawaktu. Ngalih kan urusannya nih. Mun kada nang alim di rumah, batakun ka lain ngalih. Ngalih batakun ka lain nih, apa batakun ka lain? Ulun nah, anu, badarahan terus, anu, dimapa menyambat? Menyambat tu dimapa? Ulun badarahan terus, napa nang badarahan, jar guru. Ngalih, lamun lawan laki kan, nang rajin ikam katuju. Barikit, tuma'ninah. Kita bujur-bujur barajin. Insya Allah sumbahyang. Ini banyak sumbahyang nang Allahu Akbar jar. Masih bagarak tangan lagi tu nah. Mbah tuntung itidal bagarak tangan, sudah turun sujud. Nah, waktu ruku pulang masih ulang alif lagi nitu nah, balakang sudah itidal. Kada bacuma ni nah lalu. Nang paling banyak laki-laki bini-bini kada mandangar huruf nang dibacanya. Satiap sabigi huruf nang wajib dibaca muntung, talinga kita kada mandangar, asal waras pandangaran dan kadada hujan labat dan sebagainya nang maut, maka kada sah bacaan itu. Ini kalau orang Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal. Dhalin. Barapa huruf nang kada mandangar? Kada sah, wajib dibuliki. Apalagi babinian panyupan banar. Kada mandangaran lalu. Apalagi nang halus-halus nang kaya ini, sumbahyang munnya kada dilajari, bapander. Ada kisah, urang bisi cucu, abahnya mati, yatim kalo, batiga, kita sumbahyangan, ayu. Jar sumbahyangan, jar kai, kada bulih bapander lah, sumbahyang, inggih. Sakali pak, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, ujar kai. Tikus ada. Jadi ujar nang kaka, tikus, tikus, jar, bapender kalo. Ujar nang patangahan, jangan bapender. Ujar nang pahabisan, untung aku kada bapander. Padahal barataan baca aja kalau tak katiganya. Nah. Fatihah bujur-bujur balajar, ya kan? Bujur-bujur, ihdinas siratal, ihdinas siratal mustaqim. Ini kada jadi imam hari Jumat pulang. Bacaan salah. Ujar panitia masjid, pian tak ganti aja lo nang lain. Hah? Nak ganti unda kah? Siapa nang ganti unda, siapa? Ini Anang kada dua di dunia, Anang. Nah, iya sudah. Emosi naik. Jagonya. Padahal ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Nang kaya itu bacaan. Ihdinas siratal mustaqim. Datang di mana? Ini bacaannya mustaqim. Ya, pian gin tatawa dangar ya kalo. Artinya salah ta. Ada jua nang baimat pulang. Ihdinas siratal mustaqim. Mustaqim. Ada jua nang baimat lagi. Ihdinas siratal. Napa pian? Siratal. Handak kada membujurakan tonya. Belajar ya. Sudahnya nang ina sira. Sudahnya lakbai. Sudahnya nih, Pak. Sudahnya jih. Gapit lih kau. Sudahnya nang ra nih, Pak. Sudahnya belajar. Ikam tahukah, mambaca Quran tu Fatihah wajib dengan tajwidnya. Kalau di luar pada itu, hukumnya mambaca Quran sunat. Bujur kah, Gus? Tapi, walau sunat mambaca Quran, batajwidnya hukumnya fardu ain. Nah, itu pang. Unda ja kada baca Fatihah jua, tak kada sumbahyang jua ja, sunat aja baca Quran. Pintangan tajwidnya itu walau sunat Qurannya, wajib tajwidnya, hukumnya fardu ain. Kada kawa sembarangan baca Quran nih. Kada kawa sembarangan. Mad lazim musti bawakaf situ. Fala yahzunka qauluhum. Bahinak di situ. Kada sedikit urang mambaca Yasin, kada sing, apa? Kada bawakaf di situ. Fala yahzunka qauluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Haram, tatahulah. Fala yahzunka qauluhum inna na'lamu ma yusirrun. Haram tabacaannya tu. Aturannya fala yahzunka qauluhum. Bahinak. Sabab itu wakaf lazim. Hanyar inna na'lamu ma yusirrun wa ma yu'linun. Kada sadikit urang baca Yasin kaya itu tah. Iya nang jadi baca Yasin tah kada kabul. Baca Yasin ya mudahan jangan pasawat jangan gugur, sakalinya pecah pasawatnya. Nang mambaca ini ya luput bacaan haram, kada tahu mad lazim. Mad arid lis sukun seperti Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrahmanirrahim, Rahim, Min, Ar-Rahmanirrahim. Itu mad arid lis sukun. Mad arid lis sukun itu apabila satu maqra itu harus sama, wajib sama. Kalau di sini dua harakat, di sini dua sampai lin, dua semuanya. Kada boleh di sini dua, sini empat, sini enam. Misalnya nang boleh nah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lin. Sama dua lawan. Ini kada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sabab itu satu maqra haram talah. Inya kada balajar. Ujar urang bahari saain jar. Samaqra tu saain. Guru Haji Nasrun Tahir tah ahlinya. Tunji Aini di apa di Kandangan ahlinya. Guru Anang Sa'rani ahlinya banar. Masalah itu habis matian berataan sudah. Nang mana sampat mangaji lawan sidin sampurna kawa manggantiakan. Nang mana mangajinya waya-waya jua sedikit jua dapat. Nang mana kada sampat lalu mangaji, iya. Ya nang tadi mustaqim. Sirotol. Syekh Saman tadi kan gawian sidin nuntut ilmu, ya kalau malajarakan ilmu, memimpin urang baibadat, minta bari makani urang, itu mambawa urang ziarah pulang. Sahingga akhir umur sidin kada pernah maninggalakan kota kalahiran sidin. Kemudian daripada itu, sebagai penutup acara hari ini, sebelum tahlil, kita mengambil berkat Syekh Saman itu dengan membaca qasidah yang isinya doa. Doanya itu supaya seluruh umat Islam diberi Tuhan aman dan sentosa. Kena doa terakhir kita meminta lawan Tuhan supaya umat Islam bersatu. Dan nang kedua, penting lagi supaya musuh Islam musnah semuanya. Bisa aja Tuhan mahambisakan tu di mapakah tahu ya, karena Tuhan bisa aja. Nah, jadi ini mengambil berkat Syekh Saman, kita mendoakan terutama umat Islam nang mayoritas di negara kita Indonesia ini mudah-mudahan diberi Tuhan akan kesentosaan, keamanan. Ya Allah, ya يعلم ما بين أيديهم وخلفهم ولا يحيطون بشيء مما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. اللهم أوصل واهد وبلغ وتقبل ما قرأنا وعملنا من أنواع الخير بفضلك في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة، نقدم ذلك إلى حضرة سيدنا رسول الله صاحب الشفاعة العظمى عند الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام والصحابة الكرام والتابعين من العلماء والأولياء الصالحين من أرواح جميع المسلمين والمسلمات، خصوصا إلى روح العارف بالله قطب الأكوان سيدي محمد عبد الكريم السمان. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم، أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم، أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم. اللهم أمدنا بأمدادهم وألحقنا بلحظاتهم، اللهم أمدنا بأمدادهم وألحقنا بلحظاتهم، اللهم أمدنا بأمدادهم وألحقنا بلحظاتهم، واجعلنا يا الله.